Jalan Putri. Kecil lagi nih orang. Tepuk tangan. Assalamualaikum. Lincah banget, lincah. Mantap, Bang, ya. Mantap ini mah. Ini ibarat nama lindung, Bang. Iya. Main musiknya belum lincah kayak dia nih.